ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb put off តើ put off មានអត្ថន័យនឹងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច put off គេឲ្យនិយមន័យថា to procrastinate មានន័យថាយើងពន្យាពេលធ្វើអ្វីមួយដោយសារតែយើងមិនចង់ធ្វើវាដូចយើងទុកវាចោលទាល់តែវាជិតដល់ម៉ោងហើយបានយើងធ្វើវាI've been putting off my chores for weeks. I've been putting off មានន័យថាខ្ញុំបានពន្យាពេលក្នុងការធ្វើវា My chores គឺសំដៅទៅលើកិច្ចការផ្ទះដែលយើងត្រូវធ្វើដូចលាងចានជូតផ្ទះបោសសម្រាមអញ្ចឹង For weeks មានន័យថារាប់អាទិត្យ I've been putting off my chores for weeks.Have you ever put off something you know you should do? Have you ever put off មានន័យថាតើអ្នកដែលធ្លាប់ពន្យាពេលក្នុងការធ្វើអ្វីមួយ something មានន័យថាអ្វីមួយ you know មានន័យថាដែលអ្នកដឹង you should do មានន័យថាដែលអ្នកគួរនឹងធ្វើ Have you ever put off something you know you should do?Are you putting off your study again? Are you putting off មានន័យថាតើអ្នកពន្យាពេលឬក៏តើអ្នកឈប់ធ្វើវាសិនដោយសារតែអ្នកមិនចង់ធ្វើវា Your study មានន័យថាការសិក្សាឬក៏ការរៀនសូត្ររបស់អ្នក again ម្ដងទៀត Are you putting off your study again?Don't put off until tomorrow what you can do today. Benjamin Franklin. Don't put off មានន័យថាកុំចាំវាឬក៏កុំពន្យាពេល until tomorrow រហូតដល់ថ្ងៃស្អែក what you can do អ្វីដែលអ្នកអាចធ្វើបាន today ថ្ងៃនេះ Don't put off until tomorrow what you can do today. នេះគឺជា quote របស់លោក Benjamin Franklin. The snowstorm put his trip off by 2 days. The snowstorm មានន័យថាព្យុះទឹកកក put his trip off មានន័យថាពន្យាពេលក្នុងការធ្វើដំណើររបស់គាត់ by 2 days មានន័យថាដល់រយៈពេល2ថ្ងៃ The snowstorm put his trip off by 2 days. I tried to learn Korean, but my teacher was so mean and strict that he put me off. I មានន័យថាខ្ញុំ tried មានន័យថាព្យាយាម to learn មានន័យថារៀនឬក៏សិក្សា Korean មានន័យថាភាសាកូរ៉េ but មានន័យថាប៉ុន្តែ my teacher មានន័យថាគ្រូបង្រៀនរបស់ខ្ញុំ was so mean កាច and strict ហើយនឹងតឹងរឹង that he put me off ហើយគាត់ធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹងមិនចង់រៀនភាសាកូរ៉េតទៅទៀត I tried to learn Korean, but my teacher was so mean and strict that he put me off.The slightest noise puts me off when I'm studying. The slightest noise មានន័យថាគ្រាន់តែមានសំឡេងបន្តិចបន្តួច puts me off មានន័យថាធ្វើឲ្យខ្ញុំមិនចង់ធ្វើអ្វីមួយ when I'm studying មានន័យថានៅពេលដែលខ្ញុំរៀន The slightest noise puts me off when I'm studying.Don't put off your homework until the night before it's due. Don't put off your homework មានន័យថាកុំពន្យាពេលក្នុងការធ្វើកិច្ចការសាលារៀនអ្នក until មានន័យថារហូតដល់ពេល the night before it's due
គឺថាយប់មុនថ្ងៃដែលយើងត្រូវឲ្យកិច្ចការសាលាទៅគ្រូវិញ Don't put off your homework until the night before it's due. I've been putting off my chores for weeks. Have you ever put off something you know you should do? Are you putting off your study again? Don't put off until tomorrow what you can do today. Benjamin Franklin. The snowstorm put his trip off by 2 days. I tried to learn Korean, but my teacher was so mean and strict that he put me off. The slightest noise puts me off when I'm studying. Don't put off your homework until the night before it's due. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលា Bye